Shwmae ydych chi? Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn yr chwilio yma, yr 15fed o mis Mai. Yn y fideo hwn, ydym mynd i chwarae cardiau, ac mae'r hwn chwarae sydd wedi newydd ei dyfeiswyd, neu llifentwyd, neu llunnaethwyd gyda mi yn yr wythnosau diweddar. Mae'r enw o'r chwarae card yma yn galw Tramwyaetholeuadau 3 Llawr. Ac pan rydyn yn llwybrddio i chwarae yr chwarae card yma, dwi'n mynd i esbonio yr enw, achos mae'r enw yn cynorthwyo gyda'r cofio a rheolau yn y chwarae yma. Felly, fe all yr chwarae yma yn ei chwarae gyda 2 neu fwy o chwaraewr, ond y rhwyr yma mae gyda ni 2 chwaraewr. Fan yma, y cyrchgorn neu'r gafr ewig, neu coed aber neu'r gazelle, ac ar y ochr arall mae gyda ni yr bual neu'r bison. Ynglyn at yr enw o'r crychgorn yma, mae'r gar crwch yn ystyru y modri neu cyrchau o gwmpas y corn, a dyma sut roedd yr enw ar gyfer yr anifeiliaid hwn yn dod. Felly, cawn ni dechrau yr chwarae card yma. Unwaith eto, mae'r enw o'r chwarae yma yn galw Tramwyaetholeuadau 3 Llawr. Yn gyntaf, mae angen i dosbarthu y cardiau, ac mae ar gyfer pob un chwaraewr, mae angen 9 o gardiau. Felly, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9. Ac felly, achos dwi'n wedi dosbarthu y cardiau, ac dwi'n yn gosach i crychgorn, mae'r tro yr bual i dechrau. A dyma'r cardiau yr bual, ac y rheol yw yn wastad, mae'n angen i dynnu neu i gyrchu oddi wrth yr prif sypyn yn y canol yn gyntaf, ac wedyn i ollwng. Felly, dwi'n mynd i gyrchu neu dynnu ar y rhan o'r bual, ac mae'r hyn yr 6 o ysgrau. Ac ynglyn at y chwarae yma, rydyn yn gallu adeiladu hyd at 3 o sypynau ar y fwrdd. Felly, dwi'n mynd i osod i lawr neu gollwng yr brenin o'r almwnt neu diamwnt fan yma. Nawr mae'r tro o'r crychgorn, a dyma'r cardiau y crychgorn, ac unwaith eto y rheol yw mae'n angen i dynnu neu gyrchu oddi wrth y sypyn yn y canol yn gyntaf, a dyna fe yr frenhines o'r bastwn neu bastwn ffon, ac wedyn mae'n angen i ollwng un card, ac dwi'n mynd ar y rhan o'r crychgorn i ollwng
yr as o'r asgrau neu calon. Fan yma, dwi'n yn gallu ychwanegu i'r un sypyn fel y brenin o'r almwnd, neu dwi'n yn gallu creu sypyn newydd, ac dwi'n mynd i wneud yr olaf sypyn newydd. Nawr mae'r tro o'r bual, ac unwaith eto, y rheol yw mae'n angen i dynnu neu gerchu oddi wrth y sypyn canoledig, ac dyna'r tri o'r asgrau neu calon, ac mae'n angen i ollwng un oddi wrth yr sypyn yr bual, ac dwi'n yn gallu gollwng unrhyw car i'r sypyn gyda'r brenin o almwnd neu as o asgrau, ond dwi'n yn gallu creu sypyn newydd, ac gyda'r cartau hyn o'r bual, dwi'n mynd i creu sypyn newydd gyda'r jac o'r rhaw neu rhawffon. A dyna ni, dyna tri llawr oddi wrth yr enw o'r card chwarae yma. Nawr mae y tro ar gyfer yr crychgorn unwaith eto. Ac unwaith eto mae angen i dynnu ac wedyn i ollwng. A dyna'r cartau yr crychgorn. Felly, rydyn ni'n gallu ollwng unrhyw card yn y sypyn, yn y llaw ar gyfer yr crychgorn, ac dwi'n mynd i ollwng y jac o'r asgrau. Dwi'n yn gallu gosod fe yn yr un sypyn fel y brenin o'r almwnd. Dwi ddim yn gallu gwneud hyn yn yr un sypyn fel yr as o'r asgrau, achos mae'r jac o asgrau yr un dull fel yr as o asgrau, achos mae'n angen i gwneud bob dim yn gwahanol yn y gyntaf ran bath. Ac hefyd, dwi ddim yn gallu gosod y jac o asgrau yn y un sypyn fel yr jac o rhaw, achos mae nhw'n y dau ohonynt yr un gwerth, sef y jac. Felly, yr unig sypyn dwi'n yn gallu gosod y jac o asgrau yw y sypyn gyda'r brenin o'r almwnd. A dyna ni. Nawr mae'r tro yr bual. Fel arfer, mae'n angen i dynnu oddi wrth y sypyn canoledig, a dyna'r dau o'r asgrau, ac wedyn i ollwng un oddi wrth y sypyn llaw yr bual. Ac felly, dwi'n mynd i ollwng yr 9 o asgrau. Dwi ddim yn gallu gwneud hyn yn y sypyn gyda'r jac o asgrau, achos mae'r 9 asgrau ac jac o asgrau yr un dull, sef asgrau. Dwi ddim ar gyfer un reswm yn gwneud hyn ar gyfer sypyn gyda as o asgrau hefyd, achos maen nhw'n yn ddau yn asgrau, ond dwi'n yn gallu gosod yr 9 asgrau yn y un sypyn fel yr jac o rhaw, achos maen nhw'n yn gwahanol ar y dau agwedd, sef yn yr agwedd o'r gwerth. Mae'r un yn jac ac mae'r llall yn 9, ac ar yr agwedd dull mae'r nall yn rhaw ac yr llall yn asgrau. Nawr mae y tro yr crychgorn. Fel arfer mae'n angen i dynnu oddi wrth y sypyn canoledig, a dyna'r brenin o'r asgrau. Ac dwi'n mynd i ollwng yr brenhines o bastwn i'r un sypyn fel yr as o asgrau.
Ynglyn at yr brenhines o bastwn, oherwydd mae'r gwerth ac hefyd y dull a gwahanol ar y sipyn hynny, dwi'n yn gallu osod hi ar y sipyn gyda'r brenin o almond ac hefyd y jac o asgrau, ac dwi'n hefyd yn gallu gosod hi ar brenhines o bastwn yn un sipyn fel yr jac o rhaw ac hefyd y naw o asgrau. Oherwydd maen nhw'n yn gwahanol yn yr agwedd o'r dull ac hefyd y gwerth, ond dwi'n mynd i osod hi yn un sipyn fel yr as o asgrau. Nawr mae'r tro yr bual, ac fel arfer mae'n angen i dynnu oddi wrth y sipyn canoledig. A dyna'r dau o rhaw ffon neu rhaw. Ac dwi'n mynd i ollwng brenin o'r rhaw ar yr un sipyn fel y brenhines o bastwn. Dwi ddim yn gallu gosod yr brenin o rhaw yn y un sipyn o'r brenin o almond oherwydd maen nhw'n yn ddau am brenin, ac dwi'n ddim yn gallu gosod y brenin o rhaw yn yr un sipyn fel y jac o rhaw achos maen nhw'n ddau yn rhaw. Felly, dwi'n mynd i osod fe ar un sipyn fel yr brenhines o bastwn ac hefyd yr as o asgrau. Ac nawr mae'n tro yr crychgorn, ac mae'n yn gyntaf angen i dynnu oddi wrth y sipyn canoledig, a dyna'r jac o bastwn. Ac nawr, dwi'n mynd i ollwng brenin o asgrau i'r un sipyn fel dwi'n ddim yn gallu ollwng y brenin o asgrau yn unrhyw sipyn, felly oherwydd yn yr un gyda'r naw o asgrau, dyna'r cydgymeriad gyda'r dull, ac ar gyfer eraill mae'r cydgymeriad ar yr dull ac hefyd yr gwerth. Felly dwi'n yn gallu ollwng yr saith o bastwn yn un sipyn fel y naw o asgrau ac hefyd y jac o rhaw. Nawr mae'r tro y bual. Fel arfer mae'n angen i dynnu yn gyntaf ac wedyn gollwng wedyn. Dyna'r naw o almond. Ac nawr dwi'n mynd i ollwng y naw o bastwn i'r un sipyn fel brenin o almond ac hefyd y jac o asgrau. Nawr mae tro yr crychgorn, ac mae'n angen i dynnu oddi wrth y sipyn yn canoledig. Dyna'r brenin o bastwn, ac dwi'n mynd i ollwng yr 5 o rhaw ar y sipyn gyda'r naw o bastwn ac hefyd y jac o asgrau ac hefyd yr brenin o almond. Ac oherwydd nawr mae gyda ni y 4 o'r gerdau yn yr un sipyn, ac maen nhw'n 4 hollol i gyd yn gwahanol yn y dull ac hefyd yn y gwerth. Rydyn ni'n gallu adeiladu y llawr arno fe, felly rydyn ni'n gallu ychwanegu cardiau sydd yn yr un gwerth ar yr ochr. Nawr mae'r tro yr bual, ac cyntaf i dynnu, dyna'r 10 o asgrau, ac wedyn mae'n angen i ollwng, ac yn gyntaf fy'n angen i wirio ai ydy unrhyw card yn y sipyn sydd yn y un gwerth fel sipyn llawn, sef y sipyn gyda'r 4 card. A dyna'r 9 o almond, a dwi'n yn gallu gosod y 9 o almond ar un lefel fel 9 o bastwn. Ac nawr mae tro yr
crychgorn ac mae'r yn gyntaf angen i dynnu wrth y sypyn canoledig. Dyna'r 10 o bastwn. Ac nawr dwi'n yn angen i gwirio ai ydy unrhyw gwerth naw yn y sypyn crychgorn ac yn anffodus ar gyfer y crychgorn nag yw y card gyda'r gwerth naw yn y sypyn llaw y crychgorn. Felly mae'r crychgorn yn gallu gollwng enghraifft card y brenin o'r bastwn i'r un sypyn fel nag ydy y brenin o'r achos mae'r brenin yr un dull. Mae brenin y bastwn yr un dull fel y 7 o bastwn ac hefyd y brenin o ysgrau yr un dull fel y 9 o ysgrau. Felly dwi'n yn gallu gollwng y 5. Y 5 o bastwn ar y un lefel, ar y un llawr fel y 5 o chraw yn y sypyn sydd eisoes gyda fe yr ail llaw gyda'r 9 o almwnd ac hefyd y 9 o bastwn. Nawr mae'n tro yr bual. Fel arfer mae'n angen i dynnu yn gyntaf 8 o ysgrau ac wedyn ai ydy 5 neu 9 achos mae'r bual yn eisiau y card gyda'r gwerth 5 neu 9 i bwyta y sypyn gyda'r loriau, ond yn anffodus nad yw. Felly mae'r bual yn gallu ychwanegu card arall, enghraifft yr as o almwnd imwn yn y sypyn gyda'r jac o chraw, y 9 o ysgrau, y 7 o bastwn ac hefyd nawr yr as o almwnd yn un sypyn gyda nhw. Nawr mae'r amser neu tro yr crychgorn ai ydy yn gyntaf mae angen i dynnu. Dyna'r brenhines o almwnd ac wedyn i ollwng ai ydy unrhyw card gyda gwerth 9 neu 5 neu ar sypyn fan yna neu jac neu 9 neu 7 neu as. A dyna'r 5 o ysgrau ac gyda hyn mae'r crychgorn yn gallu gosod fe ar y un llawr fel y 5 o bastwn ac hefyd y 5 o chraw ac mae'r hyn yn ffurfio llawer o 3 card neu y 3 llawr a dyma'r ystyr yr enw y chwarae hefyd achos mae'r enw o'r chwarae yma yn galw Tramwyaetholeuadau 3 llawr ac mae'n galw Tramwyaetholeuadau oherwydd mae'r angen yn gyntaf 3 card o'r gwahanol dull a gwerth fel goleuadau tramwyaeth ac wedyn mae'r 3 llawr yn ystyru y 3 sypyn y mwyaf fod rydyn gallu chwarae gyda llai na 3 ac hefyd mae'n cyferio at yr sypyn o 3 card gyda'r un gwerth a dyna'r un gwerth o 5 o'r chraw, 5 o bastwn a 5 o ysgrau.
Felly roedd y 5 o asgrau yn dod oddi wrth yr crychgorn. Felly mae'r crychgorn nawr wedi bwyta neu ennill y holl sipyn yma. Nawr mae y tro a Bual i chwarae. Yn gyntaf mae angen i dynnu ac wedyn i ollwng, a dyna'r wyth o raw. Dyna'r cardiau ar gyfer yr Bual. Ar y sipyn hyn, gyda'r y brenin o raw, mae angen dull gwahanol sydd dull yr almwnd. A dyna'r fe. Y 6 o almwnd. Nawr mae tro yr crychgorn. Gyntaf i dynnu, wedyn i ollwng. Dyna'r 8 o bastwn. A dyma'r 7 o almwnd ac hefyd y 7 o asgrau. Felly, fe all yr crychgorn yn gollwng y 7 o asgrau ar un lefel fel y 7 o bastwn fe yma i dechrau i adeiladu y llawr o'r cardiau o'r unwedd gwerth. Nawr mae'r tro y Bual yn gyntaf i dynnu 3 o raw ac yn al i ollwng. Ai ydy 7 yn y sipyn? Nac ydy. Felly, ond, oherwydd mae gyda ni y 4 o cardiau yn y gwahanol dull a gwahanol gwerth, rydyn ni gallu dechrau i adeiladu y llawr ar y sipyn yma gyda'r 6 o almwnd, ac mae'r 6 o asgrau yn yr sipyn cardiau y Bual, a dyna fe. Nawr mae y tro y crychgorn. Gyntaf i dynnu ac wedyn i ollwng. Dyna'r brenhines o asgrau. Ond nawr mae'r 7 o almwnd yn sipyn crychgorn ac fe all y crychgorn yn gollwng y 7 o almwnd gyda'r 7 o asgrau a'r 7 o'r bastwn, ac oherwydd mae nhw'n i gyd yn ffurfio y 3 llawr, mae y sipyn hyn yn cael ei bwyta neu ennill gyda'r crychgorn. Nawr mae angen, mae tro y Bual. Yn gyntaf i dynnu ac wedyn i ollwng. Dyna'r 6 o raw. Ac roedd hynny yn llwcus ar gyfer y Bual achos maen nhw'n gallu gosod fe ar y lefel fan yna. A dyna'r llawr o 3 card, ac mae'r tro hwn y Bual yn bwyta neu ennill y holl sipyn yma, fel hyn. Ac nawr mae'r tro crychgorn yn gyntaf i dynnu. Dyna'r 8 o almwnd, ac wedyn i ollwng, ac ar y tro hon mae'r crychgorn yn gollwng ar brenin o bastwn. Nawr mae'r tro ar Bual. Gyntaf i dynnu. Dyma'r 3 o bastwn, ac wedyn i ollwng, ac mae'r Bual yn gollwng a brenhines o raw. Nawr y tro crychgorn, ac yn gyntaf i dynnu, ac dyna'r as o'r bastwn, ac wedyn i ollwng,
ac mae'r crychgorn yn gollwng y brenin o asgrau ac yn ei osod yn yr un sipyn fel y brenhines o raw. Nawr mae'r tro yr bial gyntaf i dynnu. Dyma'r cechwerwr neu ysmalwr ac rydyn ni ddim yn defnyddio card yr cechwerwr neu ysmalwr yn chwarae yma achos maen dod yn rhy hawdd i chwarae gyda'r ysmalwr. Felly rydyn ni'n mynd i gosod yr ysmalwr ar un ochr ac mae'n angen y bial i dynnu card arall. A dyna'r ysmalwr arall ac wedyn mae'n angen i dynnu card arall. A dyna'r 5 o almwnd. Ac ar y tro hon, mae'r bial yn gollwng y 4 o chraw ar un sipyn fel y brenin o bastwn. A nawr mae'r tro yr crychgorn yn gyntaf i dynnu. Dyma'r 2 o almwnd ac nawr mae'r crychgorn yn gollwng jac o almwnd i'r un sipyn fel y brenin o asgrau. Nawr mae y tro yr bial yn gyntaf i dynnu. Dyna'r 4 o asgrau ac nawr mae'r bial yn gollwng y 10 o asgrau ar un sipyn fel y 4 chraw ac hefyd yr brenin bastwn. Nawr tro y crychgorn yn gyntaf i dynnu. Dyna'r 9 o chraw neu rhawffon ac mae'r crychgorn yn gollwng y 6 o bastwn ar yr un sipyn fel y jac o almwnd. Nawr mae y tro y bial gyntaf i dynnu wedyn i ollwng. Dyna'r 10 o chraw. Nawr mae'r bial yn gollwng y 5 o almwnd ar yr un sipyn fel y 10 o asgrau. Nawr mae'r tro yr crychgorn ac mae'r crychgorn yn dynnu yn gyntaf. Dyna'r 2 o bastwn ac wedyn i ollwng ac gyda'r 2 sipyn fel yma mae'r Tramwyaetholeuadau wedi ei cyrraedd yn y 2 ohonynt ac rydyn ni'n gallu adeiladu y lori nawr ar y 2 sipyn gyda'r gwerth sydd yn cydgymaru yn yr gwerth. Felly ydy unrhyw card fan yma gyda gwerthydd yr un gwerth fel unrhyw o'r cardau yn y sipynau ar y fwrdd ydy. Dyna'r brenhines o'r asgrau ar y un gwerth fel y brenhines o'r chraw ac nawr mae y tro yr bial yn gyntaf i dynnu. Dyma'r as o chraw ydy unrhyw card yn sipyn bial gyda'r un gwerth fel unrhyw card ar y fwrdd. Ydy. A dyma'r 10 o chraw ar y un gwerth fel y 10 o asgrau. Nawr mae'r tro yr crychgorn i dynnu yn gyntaf a dyna'r 7 o chraw. Ydy unrhyw gwerth yn sipyn yr crychgorn ydy. Dyma'r brenhines o almwnd ac oherwydd mae'r 3 ohonynt brenhines o almwnd o asgrau ac hefyd o chraw yn ffurfio llawr o 3 card. Mae'r crychgorn unwaith eto yn bwyta neu ennill yr holl sipyn yma.
Nawr mae tro yr bial yn gyntaf I tynnu. Dyma'r tri o almwnd. Ai ydy unrhyw card o'r un gwerth ar gyfer y bial gyda'r unrhyw card ar y fwrdd. Nac ydy. Felly mae'n angen i'r bial I dechrau sybyn newydd fel hyn. Nawr mae y tro crychgorn yn gyntaf I tynnu. Dyna'r 10 o almwnd. Ai ydy unrhyw card ar y fwrdd? Ydy. Dyma'r 10 o almwnd yn y un gwerth fel y 10 o rhaw ac hefyd y 10 o asgrau. Ac felly, oherwydd hyn, mae y tri ohonynt yn ffurfio y llawr. Mae'r crychgorn unwaith eto yn bwyta y holl sybyn fel hyn. Nawr mae y tro y bial yn gyntaf I tynnu ac ynnal I gollwng. Dyna'r 4 o almwnd. Ac nawr mae'r bial yn gollwng y 3 o asgau fan yma. Nawr mae y tro yr crychgorn gyntaf I tynnu, a dyna'r olaf card yn y sybyn canoledig, y 4 o bastwn. Felly, beth yw wneud nawr? Mae'r crychgorn yn gollwng y 4 o bastwn ar y un sybyn fel y 3 o asgrau ac hefyd y as o rhaw. Nawr mae y tro y bial. Does dim unrhyw card I tynnu oddi wrth yr sybyn canoledig. Felly, maen nhw'n y bial ac hefyd y crychgorn, y 2 chwaraewr, angen I chwarae I fwrdd y cerdau I gyd yn gyda nhw. Nawr, mae'r bial yn gallu ffurfio y sybyn newydd gyda enghraifft y 8 o asgrau. Nawr, ar gyfer y crychgorn, mae'r crychgorn yn ychwanegu y jag o bastwn ar y un sybyn fel y 8 o asgrau. Nawr, mae'r bial yn ychwanegu yr 3 o rhaw ar y un sybyn fel y jag o bastwn. Nawr, mae'r crychgorn yn gollwng yr 8 o almwnd ar y un sybyn fel y 4 o bastwn, neu bastwn ffon. Nawr, mae'r gyda'r y bial y 3 o almwnd sydd yn cydgymaru yn y gwerth gyda'r 3 o asgrau ar y fwrdd. Felly mae'n ysod yr 3 o almwnd ar y un lefel fel y 3 o asgau I ffurfio llawr. Nawr, mae'r crychgorn yn anffodus. Does dim unrhyw card gyda gwerth 3 gyda'r crychgorn. Felly, mae'n gollwng y 2 o almwnd ar yr un sybyn fel y 3 o rhaw. Nawr, ar gyfer y tro y bial, mae gyda fe y 3 o bastwn, felly mae'n gollwng y 3 o bastwn ar y un llawr fel y 3 o almwnd ac hefyd y 3 o asgrau, ac mae'r bial yn bwyta'r y holl sybyn gyda nhw, fel hyn. Nawr mae y tro yr crychgorn. Oherwydd mae'r nawr y 4 o cardau o dull gwahanol ac hefyd y gwerth gwahanol yn y sybyn ar y fwrdd, fe all yr crychgorn yn
gollwng y 2 o bastwn ar ochr y 2 o almond ar un sypyn. Nawr mae'r tro y bial ac mae gyda'r bial y 2 o asgrau ac hefyd y 2 o raw ac mae'n gallu gollwng y 2 o raw ar un ochr fel y 2 o bastwn ac hefyd yr 2 o almond ac oherwydd mae'r 3 ohonynt yn ffurfio y llawr mae'r bial yn bwyta'r holl sypyn neu ennill y holl sypyn. Ac nawr mae gyda'r crychgorn yn dal y 5 o gerdau. Mae'n angen i ffurfio sypyn newydd ar y bwrdd ac mae'n gollwng yr as o bastwn neu bastwn ffon ac ar gyfer bial mae gyda fe y 4 o gerdau ac mae'n dewis i ffurfio neu dechrau sypyn newydd ac mae'n gollwng y 4 o asgrau. Nawr mae tro y crychgorn ac mae gyda fe yr 4 cerdau ac hefyd mae'n penderfynu i dechrau sypyn newydd gyda'r 10 o bastwn neu bastwn ffon. Ac nawr ar gyfer yr bial mae gyda fe 3 card yn weddill ac mae'n penderfynu i ollwng y 2 o asgrau ar un sypyn fel yr as o bastwn achos gyda'r 3 sypyn yn eisoes ar y bwrdd mae'n ddim yn caniatau i ffurfio neu dechrau sypyn newydd. Nawr mae gyda'r crychgorn gyda y 3 card yn weddill. Mae'n gollwng y 7 o rawf neu rawffon ar un sypyn fel y 4 o asgrau. Ac nawr ar gyfer y bial gyda'r 2 card yn weddill. Mae'n osod y 4 o almond ar un sypyn fel y 2 o asgrau. Ac nawr gyda'r crychgorn mae'n penderfynu i gollwng y 8 o bastwn ar un sypyn fel y 7 o raw. A gyda'r bial mae'n penderfynu i ollwng y 8 o raw yn un sypyn fel y 4 o almond. A gyda'r crychgorn mae'n penderfynu i ollwng y 9 o raw neu rawffon ar un sypyn fel y 10 o bastwn. Ac nawr, gyda dim byd o cardiau yn weddill gyda'r bial neu'r crychgorn, dyma'r diwedd y chwarae yma. Pwy sydd enillydd? Wel, mae'n angen i cyfrifo cardiau enillwyd gyda'r pob un chwaraewr. Felly, rydyn ni'n gallu cael gwared o'r cardiau ar y fwrdd nawr. Ac nawr, y gam nesaf yw i cyfrifo yr cardiau enillwyd gyda'r pob un chwaraewr. Gyda'r crychgorn mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 gyda'r crychgorn. Beth am yr bial? Gyda'r bial mae'r 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
30, 40, 50, 51, 52, 19. Felly, yn y chwarae hwn, mae'r chrygiad gyda'r cyrchgorn o 5 ar 20 ac mae'r chrygiad gyda'r bual o 19. Felly, enillydd o'r chwarae yma ydy'r cyrchgorn neu'r gafr ewig neu'r coed afer neu'r gisel. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach a hwyl.